Хас биирдии омук бэйэтэ тутуһар үгэстээх быраабылалаах. Холобур, кореецтар Саҥа дьыллааҕы остуолларын киинигэр хайаан да ирииһи уураллар. Илин өттүгэр кыһыл дьүһүннээх, соҕуруу өттүгэр маҥан дьүһүннээх бүлүүдэлэри араараллар. Сүрүн астара теккук диэн миин буолар. И суп это называется теккук. Кук это суп, а тек это название особых маленьких таких клёцок или лепешечек из плотно сбитого риса, из тонкой рисовой муки. И считается, что Новый год невозможно отмечать без этого супа в Корее, потому что, отведав этот суп, человек становится на год старше. Раньше в Корее даже не отмечали день рождения, дни рождения отсчитывали от Нового года. Өссө биир сүрүн обрядтарынан себбе буолар, аҕа дьоҥҥо сүгүрүйүү. Бастаан оҕолоро, ол кэннэ сиэннэрэ киирэллэр. Төрөппүттэр эмиэ алгыс тыл этэллэр, кэһии туттараллар. 행복하시고 건강하세요. Биллэрин курдук, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка аан дойду араас муннугуттан үгүс устудьуон үөрэнэн, билиитин хаҥатан, саҥа дойдуну арыйан билсэн барар. Биһиги уопсайга олорор устудьуоннары көрүстүбүт. Кинилэр Саҥа дьыл үөрүүлээх бырааһынньыгын дойдуларыгар хайдах бэлиэтииллэрин кэпсээтилэр. Японияҕа ыраахтан-чугастан бары дьиэбитигэр мустабыт, храмҥа сылдьабыт уонна элбэх аһы аһыыбыт. Сүрүн бүлүүдэбит үсэдьи диэн рис муора бородуукталарыттан оҥоһуллар. Саҥа дьыл кэмигэр уулуссаларга элбэх киоскалар үлэлииллэр. Биһиги Саҥа дьылбыт кулун тутар 21 күнүгэр түбэһэр. Нов Рус диэн. Бары мааны национальнай таҥаспытын кэтэбит, үгүс ырыа-үҥкүү, күрэхтэһии ыыталлар. Онтон тохсунньу бастакы күнүн эмиэ бэлиэтиибит. Плов, бишбармак ыстанабыт. Онон бары норуоттар күүтэр, дьиктилээх, ураты түгэнэ итэҕэйэр түүннэрэ Саҥа дьыл үүнүө түөрт күн хаалла. Юргена Егорова, Владимир Павлов, Гаврил Дьячков, Илья Жараев, Саха телевидениета, Дьокуускай.